Alor, Allah, so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, Allah inn anvway li kom Nabi, kom Rasoul. Nabi Karim san dout insan, Nabi Karim inn vini kom Nabi, Rasoul, be insan, me Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, Allah Rabbul Alamin inn prepar limem dan enn fason spesial parski li ena enn travay inportan pou akonplir. Dan lestoma la, ena de lizie ki pe gete e ena de zorey ki pe tande. E se la ki bann oulama inn explike dan, a la limier de hadith, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, a enn lokazion, li dormi enn tigit. Apre enn ti moman, li leve, li fer namaz. Sayyida Aisha radiyallahu anha, li dir li, "Ya Rasulallah, to dormi, kouma to leve, to al fer namaz?" Seki vedir, Nabi Karim inn fini montre ki kan enn dimoun leta li dormi, li gagn somey, alor kan li leve, so wouzou inn kase kan, parski li dormi, pou li fer namaz, li bizin fer wouzou. Somey, li kas wouzou. Me Nabi Karim, li, li dormi, letan li leve, li pa fer wouzou, li fer namaz. Alor Sayyida Aisha radiyallahu anha dir li, "Ya Rasulallah, to dormi, to leve, to fer namaz, to pa fer wouzou." Alor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "Aisha, to trouv sa lizie lor latet la pe dormi, me an realite, mo leker li pa dormi." Seki vedir, enn Nabi, mem kan li dormi, li pa perdi so konsians. Parski Nabi pena ler wahi kapav desann lor li. Alor li koumadir enn aparey ki bizin res on 24 lor 24. Jibril alayhi salam pran Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam lor enn montir ki nou konn li, nou apel li Koran, dan hadith, nou apel li Buraq. Lor sa montir la, fer li koumans sa vwayaz la, pran depi Masjid Haram, kouma Koran inn ansegne. Li pran li depi dan lakaz, li amenn li dan masjid, dan Kaaba Sharif. E depi la, Koran pe rakont sa, "سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام." Inn koz sa, pe fer li fer sa vwayaz la ver Masjid Aqsa. An pasan, inn ariv enn plas, Jibril alayhi salam dir li, "Ya Rasulallah, desann, fer de rakat namaz la." Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn fer namaz. Kan namaz termine, Jibril alayhi salam dir li, "Se samem landrwa ki pli tar to pou vinn res la." Setadir, Nabi Karim ti ankor dan Makka kan li gagn Miraj, li pa ti ankor fer hijrat ver Madina, avan mem inn fini montre li, fini fer li trouv sa landrwa la. Madina, Nabi Karim pou fer hijrat pli tar pou vinn la. Pran li depi la, kontigne vwayaz la, vinn ariv ziska Baitul Maqdis. An rout, sertin bann oulama, letan zot explik li a la limier de bann hadith, alor, li paret, koumadir, sertin riwayat pe dir, tousala inn arive pandan sa vwayaz la, ena sertin riwayat dir sa inn arive pandan ki Nabi Karim inn mont ver lesiel, e ena sertin riwayat, kouma bann oulama inn explike, zot dir ki ena sertin kiksoz Nabi Karim inn trouv li pandan ki li ti lor later, pandan ki li pe vwayaze, pran depi Madina, inn fini fer namaz ziska Masjid Aqsa, e ena sertin bann kiksoz ki li trouve pandan kan Nabi Karim inn mont lor lesiel. Bref, seki inportan ki nou ti bizin retenir ladan, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam limem li dir, tel plas inn ariv sa, tel plas inn ariv sa, tel plas inn ariv sa. Sa bann kiksoz ki Nabi Karim inn trouve la, Koran pe apel li, "لنريه من آياتنا", pou ki nou fer li trouv nou bann sign. Parmi bann sign ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn trouve. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam enn plas, letan li pe pase, li tann enn lavwa pe kriye. Nabi Karim pa'nn pran kont. Jibril alayhi salam dir li, "Ya Rasulallah, to'nn fer bien, to pa'nn pran kont sa lavwa la, parski sa sete Yahoudiyat ki ti pe invit twa. Si to ti reponn sa lapel la, to oummat ti pou vinn egare, to oummat ti pou vinn bann Yahoud." Pli devan, li tann enn lot lavwa kriye li, Nabi Karim pa'nn pran kont. Jibril alayhi salam dir, "Ya Rasulallah, to'nn fer bien, to pa'nn reponn sa, sinon to oummat ti pou vinn bann Nasara." Sa donn nou enn lide ki Salman, ni Li swiv seki Yahoud fer, ni Mousalman swiv seki Nasara fer. Parmi boukou bann kiksoz, enn, Yahoud so lennmite pou bann Anbiya e Kiram. Nasara, dan so jihalat, li dir bann kiksoz pou bann Nabi ki pa gagn drwa dir. Alor, Mousalman, li omilie, ni li kouma bann Yahoud ena lennmite koz kiksoz ki napa bizin pou bann Anbiya e Kiram, ni dan jihalat, li al dir bann kiksoz ki pa gagn drwa dir pou enn Nabi. E alhamdulillah, letan nou get lansegnman Islam, a okenn moman Islam pa aksepte nou swiv prinsip de bann Yahoud oubien bann Nasara. Tou nou kiksoz diferan. Nesans enn ti baba diferan pou nou. Firamezir ki zanfan la grandi, tou nou kiksoz diferan, nou fason manze, bwar diferan, nou labiyman diferan, nou ibadat diferan, nou mayat diferan, nou maryaz diferan, nou maladi, tou nou bann kiksoz diferan. Tou nou bann kiksoz diferan. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, ariv enn plas, mo trouv enn madam bien abiye, li pe apel mwa. Mo pa'nn pran li kont. Jibril alayhis salam dir, ya Rasoulallah, to'nn fer bien, to pa'nn ekout sa lapel ki sa dimoun la pe fer. Li dir, si to ti ekout sa lapel la, to oummat ti pou plonze dan dounia. Sa sete dounia avek tou so anbelisman ki ti pe atir twa, ki ti pe apel twa. Pou fer Mousalman konpran, Mousalman li viv dan dounia, li viv dan dounia, me so bi se pa dounia, so bi se axirat. So bi se axirat. Me Allah, so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, linn averti nou. Li dir ki pou ena enn zaman la pou vini, dimoun pou koumans fer kiksoz ki li ti bizin fer pou gagn dan axirat, li pou fer sa kiksoz la pou gagn dounia avek sa. Zordi, nou pe viv sa lepok la. Tou bann prinsip dan din, nou fer li vinn enn mwayin pou nou gagn dounia avek sa. Si koumadir nou pa gagn enn lavantaz dounia avek enn kiksoz, personn pa interese avek sa. Personn pa interese avek sa. Lexanp la, li kler devan nou. Kote Ahlus Sunnah wal Jamaah inn ariv ler pou ouver lizie. Bann zenn, Ahlus Sunnah wal Jamaah inn ariv ler pou ouver lizie. Pa les anbete par ninport kisannla. Enn sinp lexanp nou pran. Naaz Sharif, Mousalman, Ahlus Sunnah wal Jamaah, inn servi Naaz pou fer eloz Nabi Karim, pou gagn sawab avek Allah Rabbul Alamin. Inn servi Naaz pou ranforsi nou iman, nou mohabat pou Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Me zordi, Naaz inn vinn enn biznes. Pir biznes. Pe met pri, si to pa donn tan, mo met pri lor la, inpoz kondision. To bizin ena tel aparey, tel aparey, tel aparey. Si zame kouran koupe oubien laparey la sote, bann-la dir, "Mo pa kapav fer program la, me kas la to bizin donn mwa parski to ti pli larzan." Sa se enn parmi bann rezon ki malgre otan program Naaz Sharif ena, me get Ahlus Sunnah wal Jamaah nou halat. Get Ahlus Sunnah wal Jamaah nou halat. Imazine bann zanfan ki dan Form 4. Kan mo pe dir ou Form 4, li ase gran, letan dir li, li Dawood Sharif. Li dir, "Ki ete sa Dawood Sharif? Ki ete sa Dawood Sharif?" Li pa kone. An term konesans, kot nou arive? Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam li dir, mo'nn ariv enn plas, mo'nn trouv enn parti bann dimoun pe plante, kouma zot plante, apenn ti mama mem, sa kiksoz la fini fleri, fini koumans donn so rapor. Alor Jibril alayhis salam, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir li, "Eh Jibril, ki ete sa?" Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, letan li demande, Jibril alayhis salam dir, "Sa se bann moujahid dan to oummat. Sa bann-la, kan zot fer jihad, zot fer enn kalite travay ki, koumadir, so rekonpans pe pey bann-la toutswit, zot pa perdi okenn rekonpans." Moujahid, so rekonpans, li napa perdi. Ariv pli devan, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, Jibril alayhis salam inn dir mwa arete enn plas, li dir mwa fer de rakat namaz. Kan mo'nn fini fer namaz la, Jibril alayhis salam dir, "Ya Rasoulallah, se samem landrwa ki Sayyidina Isa alayhis salam ti pran nesans." Sa explike ki sa landrwa ki enn nabi inn pran nesans, se enn plas ki ena barakat. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn fer li pou montre sa. Enn rezon, onom Salman, enn landrwa, enn plas kot enn nabi inn pran nesans, li napa ninport ki landrwa sa, se enn landrwa ki ena barakat la, enn nabi inn pran nesans la. E se sa prinsip, se sa aqida Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ariv enn plas pli devan, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "Mo finn pas lor kabr de Sayyidina Mousa alayhi salam. Letan mo'nn pas lor so kabr, mo'nn trouv li pe diboute, pe fer namaz dan so kabr." Fraz la inn servi, yusalli, ki nou, Morisien, nou tradir li par namaz. Me bann oulama, letan zot koz lor la, zot dir isi, swala, li kapav ena enn signifikasion namaz, me anmemtan li kapav ena enn lot signifikasion. Parski dan Koran, kan inn servi lemo swala pou namaz osi, inn servi swala pou doa osi, inn servi swala, e koumsa mem pou daroud osi, inn servi swala. Pou daroud osi, inn servi swala. Ya ayyuhalladhina amanu, sallu alayhi wa sallimu taslima. Alor isi, lemo swala inn servi avek signifikasion daroud. Alor lerla bann oulama dir, si enn dimoun pe dir Mousa alayhi salam ti pe fer namaz dan so kabr, li bon la li, me selman li kapav ena enn lot interpretasion. Alor nou dir ki Allah Rabbul Alamin pe fer Nabi Karim fer enn vwayaz spesial. Setadir, mem bann nabi ki'nn fini kit dunia inn ale, bann la osi, Allah inn fini fer zot kone ki zordi ena enn personalite inportan ki pou pase la. Alor Mousa alayhi salam dan so kabr, li kone Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li vinn kot lor mo kabr. Alor Mousa alayhi salam dan so kabr, li diboute, li anvway daroud lor Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. E sa, se enn prev ki Ahlus Sunnah wal Jamaah, kan nou dir daroud sharif, nou asize, nou anvway daroud sharif, li jaiz. Nou diboute, nou anvway daroud sharif, li jaiz. Enn dimoun, li mont lor lili pou li dormi, li dir daroud ziska ki li gagn somey, li jaiz. Enn dimoun pe kondwir, li dir daroud sharif, li jaiz. Enn dimoun pe travay, pandan ki li pe travay, li pe anvway daroud, li jaiz. Me inn fer nou konpran ki kan ou anvway daroud lor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, si enn dimoun, li tir letan zis pou sa travay daroud la, li diboute, li anvway daroud lor Nabi Karim, ena plis adab ladan. Ena plis adab ladan. Lakoz sa, Mousa alayhi salam, li'nn diboute, li'nn anvway daroud lor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Alor la, nou reflesir. Nabi Karim pe pas lor kabr de Mousa alayhi salam. Mousa alayhi salam, li dan so kabr. Li pa enn kabr ki dekouver la, kabr la li kouver la. Malgre ki kabr la kouver, Nabi Karim pe trouv Mousa alayhi salam dan so kabr pe diboute e li pe fer swala. Alor sa, se enn prev ki enn nabi pena nanye ki kapav vinn enn baryer, li napa inposib ki enn nabi la, me mem ena enn miray, li trouv deryer sa miray la, li pa inposib. E dayer, nou trouv li paret dan hadis kler. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pe diboute pou fer namaz. Li dir bann sahaba kiram, dres zot saf. Apre Nabi Karim dir, parski mem deryer mo ledo mo trouv zot. Nabi Karim dir, mem deryer mo ledo mo trouv zot. E pa zis sa, Nabi Karim dir, mem zot sinserite napa kasiet avek mwa. Kan nou dir sinserite, se enn kiksoz ki alinteryer dan leker enn dimoun sa. Nabi Karim pe dir, mem sa sinserite ki dan leker la, li pa kasiet avek mwa, mo trouv li. Alor, enn nabi, so kapasite, so konesans ki Allah donn li, se enn lot, nou pa kapav konpar li a enn lot ki pa Nabi. Pena okenn konparezon sa. Enn Nabi, li res enn Nabi, Rasoul, so darajat tro o sa. Sayyidina Mousa alayhi salam dan kabr pe diboute, pe fer sala, Nabi Karim trouv li. Alor, si nou ranvers li, nou dir Nabi Karim dan kabr, e dan plas ki nou met Mousa alayhi salam lor kabr, nou dir, be, nou met Khalil Akik lor kabr de Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. E Mousa alayhi salam ti pe fer sala dan so kabr, Nabi Karim pe trouv li, pe tande, me si Khalil Akik dibout lor kabr Nabi Karim, li dir, "As-salatu was-salamu alayka ya Rasulallah," eski Nabi Karim dan so kabr tande oubien non? Al reflesi lor la. Nou fer dua Allah ki nou tou sa lokazion la, nou dibout lor kabr Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, nou fer daroud ek salam, afin ki Nabi Karim reponn nou daroud ek salam. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam kontigne so vwayaz. Li ariv ziska Baytul Maqdis. Jibril alayhi salam desann, li avek so ledwa, li fer enn trou lor enn ros e li atas Bouraq avek sa ros la. La, bann ulama dir, me kifer inn atas Bouraq? Ti kapav les li koumsa, parski Bouraq, se enn montir spesial, li vini dan khidmat Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li pa pou sove, li pa pou ale la, li. Kifer inn atas li? Alor, nou dir, inn atas li pou fer mousilman konpran ki seki Allah deside pou arive, sa pou arive, me selman ena enn kiksoz ki apel prekosion, to pran to prekosion, twa. Kan nou dir tou kiksoz ki Allah oule pou arive, nou pa kapav kit nou lakaz gran ouver, nou ale pandan enn mwa, nou pa la, nou dir korek sa, mo kit li, tawakkaltu ala Allah. Non, sharia dir ferm to laport bien. Apre to plas konfians lor Allah. Ti ena enn sahabi ti vini, letan Nabi Karim pe koz ar li, ti dir li, to samo kote? Li dir, ya Rasulallah, mo kit li, mo ena konfians lor Allah, li pa pou les sa ale. Nabi Karim dir li, al atas to samo avan, apre to fer konfians lor Allah Rabbul Alamin. Setadir, ena seki nou apel tadbir, ena bann mwayin ki mousilman, li fer so bann travay, li organiz so bann travay. E li bon an pasan, ou kone. Zordi, kan dimoun pe koz Ala Hazrat, Ala Hazrat, Ala Hazrat, Ala Hazrat inn ekrir enn liv, Balagh Tadbir. Ek lir sa liv la, lerla ou gagn lide, Ala Hazrat so bann konsey ki li ti donn Ahlus Sunnah wal Jamaah, enn nou napa respekte ladan. Enn. Nou pa respekte enn ladan. E lerla ou trouv Ahlus Sunnah wal Jamaah dan alat kot li ete la. Nou napa mem konn nou akida kouma bizin. Me selman fatwa nou konn li la. Fatwa enn ler lot, nou napa mem konn nou akida a tel pwin. Ala Hazrat pe dir enn fraz, li dir sa bann kiksoz la, si ou pran li dan so bazahir, li servi sa term bazahir. Si ou pran so signifikasion bazahir, setadir si ou pran so sans literal, ou riske perdi liman. Enn ki fek gagn promosion mufti, li dir, si ou lir sa fraz la siantifikman, ou riske perdi liman. Ala Hazrat pe dir bazahir, li vinn koumsa siantifikman la. Nou pe donn fatwa. Astaghfirullah, kot Ahlus Sunnah wal Jamaah inn arive? Parfwa, kouma dir, vizavi adverser, ou gagn onte. Adverser la pran, bann la, sa ki ena dan to liv la. Al lot zour, ey, sa ki ena dan to liv la. Ou gagn onte. Ou gagn onte. Se zis ena enn mankman dan koordinasion, dan preparasion, dan organizasion Ahlus Sunnah wal Jamaah. Nou les, kouma dir, responsabilite la, nou les sa vinn dan lame ninport kisannla, ninport kisannla anvi ekrir, li ekrir, ninport kisannla anvi koze, li koze, ninport kisannla anvi donn fatwa, li donn fatwa. Ahlus Sunnah wal Jamaah, kouma dir, tou inn vinn anba lao. Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti donn so solision a lokazion Miraj, ena so solision. Ena solision la. Alor, Jibril alayhi salam, linn atas Bouraq avek sa ros la, linn amenn Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dan Baytul Maqdis. E la, tou bann anbiya kiram ti Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, e Jibril alayhi salam inn pran Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, inn met li par devan lor mousalla pou diriz bann la dan namaz. Nabi Karim inn diriz tou bann anbiya kiram dan namaz. Alor la, se la ki nou gagn sa fraz, Imamul Anbiya wal Mursalin. Nabi Karim, li imam pou tou bann nabi e pou tou bann rasoul. Letan inn fini fer namaz, la montir la sanze, Jibril alayhi salam prezant enn lot montir. Set fwa si, pran li lor sa montir la, espes enn lesel, baze lor sa mem, apel sa Mi'raj. Donk, baze lor la ki nou gagn sa term Mi'raj. Alor, pran sa vwayaz lor later, pran li kouma Koran pe dir Masjid Haram ziska Masjid Aqsa, an term teknik, nou dir sa se Al-Isra. Vwayaz ki Nabi Karim inn fer pandan lanwit, me selman li lor later. Pran depi Masjid Aqsa pou ariv pli, al pli devan, sa nana nou apel sa Mi'raj. Alor la, bann oulama, zot dir ki ena enn parti dan sa evennman la, li konfirme par bann verse Koran kler, e pena okenn lot posibilite, interpretasion, et cetera. Si enn dimoun li pa aksepte sa, li vinn kafir. Parski ayat la kler. Subhanalladhi asra bi abdihi laylan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Li kler, si enn dimoun pa aksepte Mi'raj, li dir non, Mi'raj pa existe, pa arive sa, li vinn kafir. Pran depi Masjid Aqsa pou al pli devan, li prouve par bann hadis sahih, e ena boukou bann hadis. Alor la, bann oulama dir, si li pa aksepte sa, nou pa pou donn li sa mo kafir la, me nou pou dir li enn egare, li sorti andeor Ahlus Sunnah wal Jamaah. E ariv pli devan, ena sertin bann kiksoz, ena prev, wi, me selman li pa bann prev kategorik kler. Si enn dimoun li pa pe aksepte sa, alor forse nou kapav dir, me sa dimoun la pe fer erer, oubien nou dir dimoun la pe fer enn erer ki ena gounah ladan. Me selman nou pa pou dir kafir, nou pa pou dir ahlus, andeor Sunnah Jamaat, non. Nou pou dir li pe fer enn erer, ena gounah. E ena sertin bann kiksoz ki mem si ena prev lor la, me selman adverser la, li osi li ena bann argiman solid. Alor la, plis ki nou, nou swazir enn, nou kit lot la, alor nou dir, me li pe fer erer, mwa, seki mo pe dir, li korek. Me selman enn kalite erer ki pena gounah ladan. Pena gounah ladan. Li zis, nou pe dir li pe fer erer, setadir li pe mal konpran. Alor, akida bann oulama inn divize an kat kategori. Nou, bann responsab ki, kouma dir, nou'nn al depann lor bann la, oubien nou'nn al ena konfians lor bann la, bann la inn pran sa katriem la, inn fer li paret pou premie la. Zot kouma donn fatwa, kafir, andeor Sunnah Jamaat, enn deryer lot la. Me selman zour ki pou asiz avek bann la, li napa pou fasil pou tini. Li napa pou fasil pou tini. Krwar mwa, li pena sime sorti la. Donk, pou kwinse, kwinse la. Kwinse, kwinse. Alor, Jibril alayhi salam inn pran Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li amenn li ver lesiel. Premie lesiel, deziem lesiel, trwaziem lesiel, lor diferan lesiel ki Nabi Karim inn arive. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li rezwenn diferan bann anbiya kiram. Hazrat Adam alayhi salam, Hazrat Yunus alayhi salam, plizier bann anbiya kiram, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li rezwenn lor diferan lesiel. E la, sertin bann oulama zot dir, anmemtan Nabi Karim inn trouv bann sign. Parmi bann sign ki Nabi Karim inn trouve, Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam li dir, enn plas, mo'nn trouv enn zanimo pe sorti depi dan enn ros. Apre sa zanimo la, li pe fons so latet dan sa trou la pou rod, li pe rod rant dan sa trou la, li pa pe kapav. E zanimo la, li pe gagn difikilte avek sa, li pe kontigne lite pou rant dan sa trou la. Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam etone, li dir, "Eh, Jibril, ki ete sa?" Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam demande, "Ki ete sa?" Jibril alayhi salam dir, "Ya Rasulallah, sa se lexanp pinision pou sa dimoun dan to oumat, li dir enn parol san ki li konsekans, Sa parol ki linn dir la, linn fini kre enn gro problem. Aster sa dimoun la pe anvi repran so parol, li pa pe kapav pran so parol. Zordi sa oummat la plonze ladan. Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, kan kikenn ena pou koze, li koz seki bon, si pena nanye bon pou koze, li preferab res trankil. Nou, nou pa pe aksepte res trankil la. Mwa, mo dir ou, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li dir, eski kikenn parmi zot trouv sa difisil kan li pa konn enn kiksoz, li nek dir, mo pa kone? Nou pa pe aksepte dir sa la. Sa zafer, mo pa kone la, pa existe dan nou diksioner sa. Pa existe dan nou diksioner. Tou zafer nou kone la. Tou zafer nou kone la, la, halat mousalman kot li ete, halat Ahlus Sunnah wal Jamaah kot li ete. Alor, kan nou koze, nou bizin reflesir bien. Pa dir bann parol ki kapav kre bann problem. Pa dir bann parol ki kapav kre bann problem. E apre sa, si ou repran parol la, ou napa pou kapav. Parol la inn fini fer so dega. Nabi Karim, sa so lexanp de so azab, so pinision. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir enn lot plas, mo'nn trouv enn parti bann dimoun pe koup zot lalang avek enn sizo an dife. Kouma koup li, li revinn bon, rekoup li ankor, e dimoun la pe soufer ladan. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "E Jibril, ki ete sa?" Jibril alayhi salam dir, "Ya Rasulallah, sa se pinision pou bann khutaba-ul fitna, bann orater, bann khatib, ki'nn fer bann kozri pou fer fitna, pou kre fitna." Zordi sa oummat la plonze ladan. A sak fwa ki ou tann bann jahil pran mikro la, li kre fitna enn la. Li kre fitna. E lor la, li insiste, li kasiet deryer Ala Hazrat, li Ala Hazrat. Ala Hazrat sa, an realite, li napa konpran seki Ala Hazrat li dir la. Me enn tigit leta, sinon mo ti pou montre ou tou seki ena ladan la. Tou seki ena ladan, mo ti pou montre ou la. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, enn plas, mo'nn trouv enn parti bann dimoun, zot pe pas lor enn semin, ena enn brans ki ena ranpli pikan ladan. E dimoun la pe pas la, e sa pe bles li, pe desir so linz, pe grif li. Jibril alayhi salam dir, "Ya Rasulallah, sa se lexanp de bann dimoun ki'nn fer ribat." Lexanp de bann dimoun ki'nn fer ribat. Zordi sa sosiete la plonze dan ribat. Gramatin, nou fini fer namaz. Nou fini fer namaz, kouma nou sot deor la, ribat. Dan kwin lari, ribat. Ribat. Alor la, parfwa ena sertin dimoun, zot dir, "Non, me pa ribat sa." Ena, sitan li intelizan, avan li fer ribat la, li fini dir Allah fer maf. Avan li fer ribat la, li fini dir Allah fer maf. Alor, ena letan ou dir li, pa fer ribat. Li dir, "Non, pa pe koz manti, mo pe dir seki vre." Sa enn kestion la ti poze a Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Letan Nabi Karim, li dir konsernan ribat, enn sahabi dir, "Ya Rasulallah, me si zame seki nou pe koze la, vreman ena dan dimoun la, defo la ena dan dimoun la." Nabi Karim dir, "Samem ki apel ribat la. Mem dimoun la ena sa defo la deryer so ledo, to napa gagn drwa koz sa, ki koumadir, si dimoun la tande, li pou blese avek sa, to pa gagn drwa koz sa. Si pa ti ena defo la, li pa ti pou ribat, li ti pou konsidere enn tohma. To pe met enn sarz lor dimoun la, sa sosiete la inn pouri avek sa." Ribat gramatin ziska tanto. E lor la, dan nou latet, nou fini grave sa, jannat pou papa sa. Li rantre kan li anvi e li amenn seki li anvi avek. An premye, sosiete la koumsa la, jannat la pou papa sa. Li rantre kan li anvi, li amenn seki li anvi. Pa koumsa pou gagn jannat, non. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li ti sere alor la. E dayer, ayat Koran kler alor la, "Wala yaghtab ba'dukum ba'da." Pa fer ribat. أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه؟ Ribat, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li fer nou konpran gravite ribat. Li parey, kouma dir, ena enn lasier, pe manz sa lasier, pe manz sa lasier. Sa so lexanp, sa Koran li dir sa. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, ariv enn plas, nou trouv enn parti bann dimoun, zot ena laviann prop devan zot, zot pe kit sa laviann prop la, zot pe manz enn kiksoz ki'nn pouri, ki'nn gate, ki gagn loder ladan. Jibril alayhi salam dir, ya Rasulallah, sa se lexanp de bann dimoun ki misie la, li ti ena so madam halal, li kit madam halal, li al pas lanwit avek enn madam haram. E li dir, sa se lexanp de sa madam ki ena so misie halal, li kit misie la, lor non overtime, silvouple. Li pe fer overtime. Kone? Sa se dir la an plin ladan. E sa overtime ki li fer la, kouma li rant travay, apre enn mwa mem, li koumans gagn overtime. E lapey ti 5000, enn sel kou, li gagn 25000. Enn sel kou, li gagn promosion. E papa la dir ou koumsa, so bourzwa la, sitan li kontan performans so tifi, dan enn mwa mem, li gagn promosion 25000 roupi. E li gagn portab tou dernie model. E bourzwa la vinn kit li devan laport tou, e kan li vinn kit li, pa lame vid sa, hein, aste, pas, kouma dir, Kentucky, aste enn sak Kentucky, li. Profet la, nou pa konpran ki pe arive, profet la. Nou pa konpran ki pe arive. Sa sosiete la plonze ladan. E sa se enn rezon ki barakat inn anleve depi dan nou sosiete. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, ariv enn plas, mo trouv enn parti bann madam pe abandann zot par zot sin e zot pe soufer ladan. Nabi Karim etone, li dir, Jibril, ki ete sa? Jibril alayhi salam dir, ya Rasulallah, sa se bann madam dan to oummat. Zot pinision sa, sa bann madam la, zot kit zot misie, zot gagn relasion avek enn misie andeor, e li gagn zanfan, li pas sa lor latet so misie. Sa sosiete la plonze ladan. Sa madam la, li pa gagn letan koz bien avek so misie dan lakaz. Li pa gagn letan koz bien avek so zanfan dan lakaz. Li pa gagn letan asiz avek so belmer, boper pou asiz 5 minit. Li pa gagn letan pou asiz, kouma dir, avek so bann pros dan lakaz. Me selman, li pa bien dan lakaz avek zot tou. Me selman, li ena 500 friends. La ilaha illallah, 500 friends. Li ena 500 friends, li pa gagn letan pou asiz dan so lakaz pandan demi er tan pou li koz avek so misie bien. Avek misie la, letan li koze, tou bann langaz grosie ki ena la, li servi li, get enn tigit letan li pe avoy mesaz. Tou bann mo teknik dan diksioner, li tire la. Tou bann mo teknik, subhanallah. So fason ekrir la mem, mo pe dir ou la. Konpran ki apel dife lor koltar, dife lor koltar. Sa sosiete nou madam sa. E lerla, li al vir par isi. Non, sa mo namaz, mwa. Fer namaz. Li pe tronp misie la. Li pe tronp misie la. Ou dan travay, ou dan ou biro, ou dan ou departman, ou lor sime, ou pa kone kouma sa pase. Kouma premie diskision ki madam la gagne avek so misie. Li fini la, enn an, direk kot li, li al pas enn tipe la. E letan ou dir li, me kouma tou sa la inn arive? Li dir, mo ti pe santi mwa deperi la, kouma sa mo fer sa la. Li gagn diskision avek so misie, li santi li deperi, li al laba, alor laba, kouma dir, li met li an valer, subhanallah. Sa nou sosiete, sa. Kalimann sou sovaz la, li dernie sovaz, korek. Me selman, mo pe dir ou, maladi sa sosiete la. Sa sosiete la malad. Sa sosiete la malad. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, ariv enn plas, mo trouv enn parti bann dimoun pe bizin ris inpe bann fardo, zot pa pe kapav rise, zot pe met, olie diminie, zot pe met ankor pwa lor la. Jibril alayhi salam dir, ya Rasulallah, sa se bann dimoun ki zot ti ena sertenn responsabilite, zot napa kapav asim responsabilite la. olie diminie responsabilite la, zot pran sa ankor, zot pran responsabilite ankor. Kan nou pran enn responsabilite, nou bizin asime. E touletan, Kadi Sab donn mwa enn lexanp. Nou dir, enn imam, kan li imam, li bizin responsab. Pa kestion ki, kouma dir, li pran lapey masjid pou li fer imamat, me selman li bizin konze enn mwa parski li pe organiz Hajj. Si sosiete pa donn li konze la, be sosiete la pa bon. Me ou travay sa. Ou pran responsabilite sa. Si, kouma dir, ou pe anvi pran konze, alor trouv enn lot mwayin, pey enn dimoun, fer li ranplase enn dimoun konvenab. Alor, kan nou pran responsabilite, nou bizin asim nou responsabilite. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ti ariv enn plas, mo trouv enn parti bann dimoun pe kraz zot latet. Apre sa, latet la revinn bon, rekraz li ankor, ala, pinision la kontinie. Jibril alayhi salam dir, ya Rasoulallah, sa se lexanp pinision pou sa bann dimoun ki zot ti an bonn sante, zot ti kapav fer sajda, me par zot takabur, zot napa aksepte met latet dan sajda, zot napa aksepte fer namaz. Alor, namaz, sa se enn kado pou nou mizilman, sirtou Ahlus Sunnah wal Jamaah, a lokazion Miraj. Se kouma dir, nou ti nek pran sa namaz la kouma bizin, nou dir nou masjid ti bizin ranpli avek namaz. E kan namaz termine, si imam li organiz li, masjid organiz li, fer enn leson, fer enn dars, alor ti kapav rezoud nou bann problem. Zordi nou bann zanfan, nou bann zenn, inn andeor kontrol, andeor kontrol totalman. E kisannla pa kone ki pe arive dan nou sosiete, nou bann zanfan. Nou bann zanfan, kisannla pa kone ki nivo zot ete la. Answit, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li dir, mo finn trouv enn parti bann dimoun. Mo trouv enn parti bann dimoun. Sa bann la, Allah Rabbul Alamin inn donn zot bann diferan kalite pinision pou bann diferan fot ki zot fer. Plizier bann sign Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn trouve, li mansione dan bann hadis. E ariv pli devan, ariv enn plas kot Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam li trouv Hazrat Ibrahim alayhi salam. Hazrat Ibrahim alayhi salam, Hazrat Mousa alayhi salam, plizier bann anbiya kiram lor diferan lesel Nabi Karim inn zwenn bann la. E ziska vwayaz la inn kontigne ziska inn ariv Sidratul Muntaha. E kan nou dir Sidratul Muntaha, sa se limit de tou bann farishta. E kan nou dir Nabi Karim so Miraj, bann oulama, fason ki zot explik li, finn ena, mo dir ou taler la, sertin bann kiksoz ki so argiman, so prev kler, alor pena sime sorti, alor nou aksepte li kouma li ete la. Me ena sertin bann kiksoz ki nou pena bann prev solid lor la, alor si enn dimoun, akoz prev, akoz mankman dan prev la, li pa pe aksepte sa, nou pa pou akiz dimoun la de gos a drwat, twa kafir, twa Ahlus Sunnah Jamaat, twa munafik, twa tel zafer, twa tel zafer. Koumsamem, enn parmi bann masala, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, a lokazion Miraj, finn trouv Allah Rabbul Alamin oubien non. Finn trouv Allah oubien non. Alor, se enn masala dan aqida, se enn masala ki ena ixtilaf depi tou letan, depi sahaba, tabi'in, taba'u tabi'in, ou ale mem dan tou zaman la finn ena ixtilaf. Enn masala, enn fwa ki ena ixtilaf parmi sahaba, tabi'in, taba'u tabi'in, bann gran gran oulama, sa masala la, zame li vinn enn masala baze lor seki ou kapav dir dimoun kafir, andeor Sunnah Jamaat, se pa ki zafer non. Wi, bann oulama, zot analiz bann prev, e finalman, lamazorite Ahlus Sunnah wal Jamaah, lamazorite Ahlus Sunnah wal Jamaah pe dir Nabi Karim finn trouv Allah. Me kan nou pe dir lamazorite Ahlus Sunnah wal Jamaah, li egal a minorite Ahlus Sunnah wal Jamaah. Pe dir pa'nn trouve, konpran bien la. Minorite Ahlus Sunnah. Li minorite, wi, me li Ahlus Sunnah. Li Ahlus Sunnah. Li napa enn masala lor seki nou pou baze pou dir dimoun andeor Sunnah Jamaat. Kifer, si ou dir sa, plizier sahaba pou al andeor Sunnah Jamaat, plizier tabi'in pou al andeor Sunnah Jamaat, plizier taba'u tabi'in, plizier bann bann gran bann oulama pou al andeor Ahli Sunna wal Jamaa. Se sa enn masla ki nou pe fer konpran. Pe fer ou konpran ki lamazorite Ahli Sunna wal Jamaa pe dir inn trouve. Me nou napa dir seki pa'nn trouve la, seki pe dir pa'nn trouve la, li andeor Sunna Jamaa. Forse nou kapav dir, me nou pe mal konpran sa, pa plis ki sa. Aster parmi bann ki pe dir inn trouve la, ankor enn fwa ladan, mazorite pe dir inn trouv avek lizie lor latet. Me ena enn ti group pe dir inn trouv Allah avek lizie dan so leker. Ankor enn fwa, toulede, zot res dan Ahli Sunna wal Jamaa. Zot res dan Ahli Sunna wal Jamaa. E se samem ki mo pe fer konpran. Samem ki mo pe fer konpran. Ki nou akida, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn trouv Allah, me selman selwi ki pe dir inn trouv avek lizie lor latet, oubien lot la pe dir inn trouv Allah avek lizie dan leker, oubien lot la pe dir pa'nn trouve, nou pa servi sa term pou dir andeor Sunna Jamaa, nou pa servi sa term la. Se sa ki pe fer bann dimoun konpran. Me selman, lide la, an realite, se pa enn kestion Sunna Jamaa oubien pa Sunna Jamaa. Lide la, se zis enn rankinn kont enn dimoun, a ninport ki pri pe anvi kont enn dimoun la. Mo pa dakor avek li, a ninport ki pri, mo bizin kont enn dimoun la. Alor, vwala, mo ena avek mwa. Zot al demann fatwa. Zot al demann fatwa avek bann oulama konsernan ki zafer? Zot met enn dizenn pwin la, zot pe demann bann oulama fatwa, sa bann dimoun ki ena sa akida la, eski li Sunna Jamaa oubien non? Pe demann sa fatwa la. Parmi bann kestion ki zot mete ladan, inn mete, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam نے اپنے رب کو قلب سے مشاہدہ فرمایا، نہ کہ آنکھ سے۔ Sa lot Urdu ki zot mete sa. Apre isi, mete Sayyidina Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam finn trouv Allah avek leker, non pa avek lizie. Savedir, si enn dimoun ena sa akida la, plis ankor bann lezot, me anmemtan ena sa akida la, eski li Sunna Jamaa oubien non? Bann la pe demann sa la. Mo dir, me eski sa ti bizin demande sa? Eski sa enn pwin ti bizin met ladan? Aster, isi, zot demann fatwa. Eski si enn dimoun li krwar ki Nabi Karim inn trouv Allah avek lizie lor latet oubien avek leker? Ladan. Me avan sa, avan sa, 2014, kareman zot fini dir, vwala bann krwayans de fitna Ahbash ki finn koumans propaze. Fitna Ahbash, pa Sunna Jamaa, fitna Ahbash. Ki akida? Zot pa krwar ki Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn trouv Allah a lokazion Miraj. Isi, dezieman, bann la pa krwar ki Nabi Karim inn trouv Allah a lokazion Miraj. Fatwa to al demande, bann la pe dir inn trouv Allah avek leker. Alor mwa, mo dir, enn sel manti enn dimoun koze, mo konsider li enn manter, so riwayat rezete. Pou mwa, sa fatwa la enn rezete. Fatwa la, asiz avek mwa. Si kikenn ena kapasite parmi bann la, dayer, inn fini dir zot le 22 vini la, malerezman, enn pa'nn kapav vini, ziska ler mo mintenir. Si ena parmi zot enn sel vini, nek prouv mwa seki ena ladan li vre, nek prouv mwa sa. Nek prouv mwa sa, amenn tou papie ki ena mo signe. Nek prouv mwa sa. Me enn kondision, si mo prouv twa seki napa bon ladan, to osi to signe sa, bizin amenn zalime pou prouve. Ale, gagn kouraz vini. Aster, zot poz kestion, zot poz kestion, si enn dimoun dir Rasoulillah inn trouv Allah avek lizie lor latet oubien avek leker, eski Sunna Jamaa, pa Sunna Jamaa? Akida Ahlus Sunna wal Jamaa, Sharh Aqaid Nasafiya, ladan ena akida la parey. Imam Taftazani so akida, li dir Rasoulillah inn trouv Allah avek lizie dan leker, pa avek lizie lor latet. Taftazani so akida sa. Ki ou pe met li andeor Sunna Jamaa? Eski ou met li andeor Sunna Jamaa? Ay la. Mete la. Get text la. Because والمعراج من الأرض إلى السماء مشهور. ومن السماء إلى الجنة أو العرش أو غير ذلك آحاد. Li dir, Miraj ziska lesiel, sa se bann hadis mashhour. E bann pran depi lesiel al pli devan ziska Arsh oubien pli devan ki sa, sannla se bann hadis ahad. Hadis ahad, enn term ki bann muhaddis servi. Thumma, apre dir answit, thumma, as-sahih, seki korek. Pou Imam Taftazani la, pou Imam Taftazani, li dir seki korek, أنه عليه السلام إنما رأى ربه بفؤاده لا بعينه. Imam Taftazani, li dir, seki korek, se Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam inn trouv so Rab avek so leker, non pa avek so lizie lor latet. Sa se so akida sa. Donk, ou met li an Ahl Sunnah Jamaah. Aster, sa akida la, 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 la. Fek la, swadizan, nou pe repet kalima sou, e enn molvi linn ekrir 40 paz, linn met lor Facebook, li servi sa liv la kom referans. Mo dir, ah bon, nou servi sa liv la kom referans, me sannla ki nou fer la. Mete an Ahl Sunnah Jamaah, parski to mem to ti dimann fatwa la, kwa. To ti dimann fatwa lor la, an dot mo, sa fatwa ki to'nn demande la, pa zis Sheikh Abdullah Halali, to pe demann fatwa to bann mufti kont Imam Taftazani. Ay, an realite, to pe demann fatwa kont sa. Alor, parfwa, kan ena lennmite, ena rankin dan leker, Nabi Karim inn trouv Allah oubien non, pourtan nou fini ekrir sa. Depi 2015, nou fini ekrir sa la. Ay, eski Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn trouv Allah a lokazion Miraj? Sa size la, nou met tou version ladan. Tou bann prev ki ena, ki kapav ena. Tou bann oulama, lane par lane. Ki lane, ki bann oulama, dan ki liv, ki volim, ki paz, inn met text arab la, inn met. Tou inn fini mete la. Zordi ou vinn dir mwa Khalil Mansour pa pe dakor Rasoulullah inn trouv Allah, mo dir, be pena pli manti ki ou. Pena pli manti ki ou. Ay la, Khalil Mansour zoli. Okontrer, mwa mo dir, sa bann prev ki zot, zot finn avanse pou prouve ki Rasoulullah inn trouv Allah avek so lizie lor latet, mo ena prev boukou pli solid ki sa, ki personn pa pou site la. Subhanallah, subhanallah. Sinpleman, mo'nn gard li parski si dime arive, mo gagn deba avek enn adverser, mo servi argiman la. E deziem, mo pa ouver lizie tan. Wi, mo pa ouver lizie tan. So problem ki ete, dan jihalat, dan jihalat, kan plim inn vinn dan lame ninport kisannla, nou koumans ekrir, vwala, enn Wahabi vinn ek leve, li dir, ala Sunnah Jamaat, so akida. Ki akida li mete? Voici l'exemple de certaines histoires ki nou, nou la, li anvi dir ki nou, Sunnah Jamaat, krwar ladan. Premie nimero, nimero 1 la, nimero 1. Bazme Qadiriya Society dir, à l'occasion de Miraj, le prophète finn al lor Sidratul Muntaha e pli lao dan Lamakan. Apre li met enn not, ki ete Lamakan la, Allah konn meyer ki sa ve dir. Pe fer pou fwa avek nou la. Sa fason ki nou explike la. Apre li al laba, sa ve dir dan Lamakan la. Laba li finn zwenn Allah, li finn koz avek Allah, li finn trouv Allah, Allah finn may so pli gran Rasoul avek so liv. Ay. Kan jahil pran plim ekrir, vwala dan ki piez li met Sunnah Jamaat. Ki ou pou al reponn parmi la, ki ou pou al reponn? Sa enn pe fer zot konpran ki kan ou pe koz Ahl Sunnah wal Jamaah, koz avek bann argiman solid depi dan Koran e Hadis, parski si adverser lev kont ou, ou pa pou kapav servi sa, sa, sa kom argiman, li pou rod Koran e Hadis avek ou. Alor, akida Ahl Sunnah wal Jamaah, se akida hak, pena dout ladan. Me selman, inn ariv enn moman kot Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ti dir ilm pou anleve li. E finalman, nou pe viv sa lepok la. Allah subhanahu wa ta'ala Alor, ena enn zournal, li fek sorti, e plizier lane li sorti, sak fwa nou koz sertin bann zafer ki pa bon ladan, lerla nou koze. Alor, lane answit, nou gagn maltrete pandan enn an, lane answit, sa sanze. Lot lane, zot retourn ankor parey. Nou relev lavwa. Lot lane, li res sante, sa kontigne. La, sa lane la, enn zournal nek sorti, bann la dir, vwala, ena dan Sahih Bukhari, ena enn hadis, kot Hazrat Anas radiyallahu anhu pe dir, a lokazion Miraj, Allah inn rapros avek Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Alor, dan Fatawa Rizviya, mo ena zournal la osi avek mwa, ena sa inn pibliye la. E ladan, inn mete Rasoulillah inn tann Allah so lavwa. Aqida Ahlus Sunnah wal Jamaah, Allah pena lavwa, Allah so kalam pena lavwa. Mete ladan, inn tann Allah so lavwa. Ladan, inn met sa hadis la. Par kont, Ala Hazrat, konsernan sa hadis la, Ala Hazrat dir, یہ حدیث شریک ابن عبداللہ ابن ابی نمر، جنہیں امام یحییٰ بن معین و امام نسائی نے لیس بالقوی کہا، وہ اسے قوی نہیں۔ اور تم غیر مقلدوں کے پیشوا ابن حزم نے اسی حدیث کی وجہ سے واہی و ضعیف بتایا، اور حافظ الشام نے تقریب میں صدوق یخطی فرمایا۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ عنہ سے روایت کی، جس میں جا بجا ثقات حفاظ کی مخالفت کی۔ Ala Hazrat pe dir sa hadis ki ou pe site la, la, Ala Hazrat pe dir hadis la, se enn hadis ki sa riwayat la, rawi la, li pe kontredir bann lezot riwayat ki pli otantik. Ala Hazrat pe dir sa. Ou dir mwa Ala Hazrat. Ou dir mwa Ala Hazrat, ou swiv Ala Hazrat la, me selman ladan, ou met bann kiksoz ki Ala Hazrat pa pe dakor avek sa. Ou res Sunnah Jamaat, kalimat subhanallah, Sunnah Jamaat, subhanallah. Inn dakor, subhanallah. Alor, tousala pe anbet sa piblik la. Pa'nn aprann kouma bizin. Pa'nn aprann kouma bizin. Zot pa pe kapav fer diferans bann term ki servi an arab. Arab la mem zot pa pe kapav lir. Arab la mem zot pa pe kapav lir pou konpran sa mo la. Ena enn zafer ki nou apel lugha. Enn mo an arab, dan tel sirkonstans ou servi avek tel signifikasion, dan tel sirkonstans ou servi avek tel signifikasion. Zot pa pe konpran sa la. E zot pe vinn depan, kouma mo dir, defanser, zot apel sa defanser Sunnah Jamaat. Allah Rabbul Alamin fer hifazat Ahlus Sunnah wal Jamaat. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Inshallah, pli demin, dan Waqia Miraj, nou kontigne li dan Masjid Al-Aqsa, e bann frer ki kapav vini la. Mersi, salam.